Sul läks hea sarja pealt ära. Kuule, lähe siit tagasi. Anna mulle see kult. Hea sari, hea asja oli poole ja sulle läks pealt ära. Ma proovin, et vahel. Ja see siin kuus tükki on Eesti oma, siis tulevad seda. Elisabeth kuldne ajastu. Aa, nüüd ma ei teada, mis see on. See on päris. Niisugust asja võiks koolitunnis vaatama.